Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciri-ciri fisik Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, perawakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu tidak terlalu tinggi dan tidak pula terlalu pendek. Kulit beliau tidak putih pucat dan tidak pula coklat kelam. Ini dari Anas bin Malik ya. Beliau tidak terlalu keriting dan tidak pula lurus kaku. Allah Ta'ala mengutus beliau pada usia 40 tahun. Beliau tinggal di Mekah selama 10 tahun dan di Madinah selama 10 tahun. Allah Ta'ala mewafatkan beliau pada usia 60 tahun. Sedangkan jumlah uban pada rambut dan jenggot beliau tidak sampai 20 helai. Ini dari Anas bin Malik ya. Anas bin Malik itu kalau nggak salah 10 tahun ya tinggal bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu berperawakan sedang-sedang. Beliau tidak terlalu tinggi dan tidak pula terlalu pendek. Postur tubuh beliau sangat indah. Warna kulit beliau adalah sawo matang, rambut beliau tidak keriting dan tidak pula lurus kaku, kulit beliau sawo matang. Bila berjalan langkah beliau kuat dan cepat. Asmarul launi idza masya yatakaffa'u. Yang ketiga dari Al-Bara' bin Azib yang berkata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu berperawakan ideal. Jarak antara kedua pundaknya cukup besar. Rambut pada bagian depan kepala beliau lebat terurai hingga menyentuh kedua daun telinga. Beliau pernah mengenakan pakaian bercorak merah dan sungguh aku belum pernah melihat sama sekali sesuatu pun yang lebih tampan daripada beliau. Sekarang dari Bara' bin Azib berkata, aku belum pernah melihat orang yang berambut panjang pada bagian depan kepala hingga menyentuh daun telinga dan mengenakan pakaian bercorak merah yang lebih tampan daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau memiliki rambut yang terurai hingga menyentuh kedua pundaknya. Jarak antara kedua pundaknya cukup lebar. Rambutnya terurai hingga menyentuh kedua pundak. Panjang ya. Perawakan beliau tidak terlalu pendek dan tidak pula terlalu panjang, terlalu tinggi maksudnya. Kemudian ini dari Ali bin Abi Thalib yang berkata perawakan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu tidak terlalu tinggi dan tidak pula terlalu pendek. Kulit kedua telapak tangan dan kedua telapak kaki beliau tebal. Kepala beliau tampak besar, tulang persendian beliau besar dan kuat, bulu dada beliau panjang, bila berjalan langkah beliau cepat dan kuat, seperti orang yang turun dari tempat yang tinggi. Itu, aku tidak pernah melihat orang yang seperti beliau, baik sebelum maupun sesudah bertemu dengan beliau. Idza masya takaffu'an ka'annama yanhatu min sababa lam ara qablahu wala ba'dahu mithlahu Sallallahu Alaihi Wasallam. Keenam dari Sufyan bin Waqi' meriwayatkan kepada kami dari ayahnya dari Al-Mas'udi dengan sanad-sanad makna yang serupa dengan hadis sebelumnya. Sekarang yang ketujuh ya. Dari Ibrahim bin Muhammad dari salah seorang anak Ali bin Abi Thalib berkata, biasanya ketika Ali menggambarkan sosok Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ia berkata, perawakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu tidak terlalu tinggi, tidak
pula terlalu pendek. Tapi beliau adalah orang yang berperawakan sedang-sedang atau ideal. Rambutnya tidak lurus kaku dan tidak pula keriting, tapi rambut beliau adalah ikal mayang. Beliau tidak gemuk dan tidak pula kurus. Wajah beliau tampak sedikit bulat dengan warna putih kemerah-merahan. Kedua bola mata beliau sangat hitam dengan bulu mata yang panjang. Tulang persendian beliau besar dan kuat. Bahunya bidang dengan bulu dada yang halus. Kedua telapak tangan dan telapak kaki beliau tebal. Bila beliau berjalan, langkahnya tegap dan cepat seperti orang yang sedang turun dari tempat yang tinggi. Bila menoleh ke belakang, beliau menghadapkan wajah dan kedua pundaknya ke belakang. Di antara kedua pundak beliau terdapat cap kenabian dan beliau adalah penutup para nabi. Beliau adalah orang yang paling baik hatinya, paling jujur perkataannya, paling lembut perangannya, dan paling mulia pergaulannya. Barang siapa melihat beliau secara tiba-tiba, pasti ia akan menaruh hormat pada beliau. Barang siapa bergaul dengan beliau untuk mengenalnya lebih dekat, pasti ia akan jatuh cinta pada beliau. Orang yang melukiskan tentang sifat beliau pasti berkata, sungguh aku tidak pernah melihat orang yang seperti beliau, baik sebelum maupun sesudah berjumpa dengan beliau. Inilah kesaksian ya tentang ciri-ciri fisik Nabi ya. Masya Allah. Kemudian setelah ciri-ciri fisik Nabi, nanti kedua tentang tanda kenabian ya. Ini ada lagi yang menafsirkan sifat kanjeng adalah al-mummagid, artinya adalah panjang menjuntai. Aku pernah mendengar seorang badui berkata, tamaggoto fi nusyabatihi, yang memanjangkan anak panahnya. Maksudnya adalah menjadikannya menjulur dengan sangat panjang. Al-mutarad, artinya sebagian anggota tubuh dengan sebagian yang lain saling berdekatan karena ukurannya sangat pendek. Al-qatat, artinya sangat keriting. Ar-rajil, artinya orang yang rambutnya ikal, yaitu sedikit bergelombang. Al-mutahham, artinya besar dan gempal serta banyak dagingnya. Al-mukalsam, artinya wajah yang berbentuk oval. Al-musyraf, artinya putih kemerah-merahan. Al-ada'aj, artinya bola mata yang berwarna hitam pekat. Al-ahdab, artinya bulu mata yang panjang. Al-qatad, artinya jarak antara dua pundak, dan itulah bahu. Al-masrubah, artinya rambut halus yang tumbuh membentang pada daerah antara dada dan pusar. Asyasnu, artinya permukaan kedua telapak tangan dan telapak kaki hingga jari tebal. At-taqallu, berjalan dengan kokoh. Asyabab, artinya cepat. Contoh dalam kalimat, in hadarna fi syabab wasyabab, kami berjalan di tempat yang menurun dengan cepat. Jalil al-musyayish, Jalil al-musyayish, artinya persendian-persendian pokok yang kuat ya. Jalil al-musyayish, artinya persendian-persendian pokok yang kuat. Al-isyrah, artinya pergaulan. Al-ashir, artinya sahabat. Al-badihah, artinya secara tiba-tiba. Contoh dalam kalimat, badahtuhu bi amrin, ay faja'tuh, aku melakukan sesuatu kepadanya secara tiba-tiba atau sekonyong-konyong. Halaman 32. Imam At-Tirmidzi, Asy-Syama'il al-Muhammadiyah.